«Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Угроза. Янау. Угроза отчисления. Уҡыуҙан ҡыуылыу янауы. Угроза отчисления. Уҡыуҙан ҡыуылыу янауы. Уфимские студенты рассказали об угрозах отчисления за участие в митинге 29 апреля. Өфө студенттары 29 апрелдә митингла ҡатнашыу осрағында уҡыуҙан ҡыуылыу янауы тураһында һөйләнеләр. Уфимские студенты рассказали об угрозах отчисления за участие в митинге 29 апреля. Өфө студенттары 29 апрелдә митингла ҡатнашыу осрағында уҡыуҙан ҡыуылыу янауы тураһында һөйләнеләр. «Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».